Хьаьта хьийзачу дуьнено Делан денна юьту шен кӀай Ӏаьржа лараш дахарехь. КӀиран жамӀ. Даханчу деноша кхачийна дика а, вон а дагалоцур ву. ТӀаьхьа ойла сецна итт хилар. Хьалхарниг. Нохчийчохь арахьа баьржина бацахь а, баьрла хилам бу хӀара. Нажи-Юьртан кӀоштарчу ГӀалайтӀера араваьлла, тахана Франциний, Германиний, Швейцариний юккъехь Ӏуьллучу Европерчу уггаре лекхачех болчу Монблан ломан буьххье хьалагӀерташ ву 61 шо долу Эльсункаев Салимжан шен Штаташкарчу, Украинерчу, Латверчу, Оьрсийчуьрчу ялх накъостца. Латверчу велотерапия центран гӀоьнца къарйина цара рак. Маьрша бу уьш оцу лазарх тахана. Цундела Далла хастам беш, цуьнга шаьш ломан буьххье бевлча, дуьненна тӀехь рак эшор деха бохку и нах. 3500 метр яьккхина цара. Бисина некъ бу 1000 метр герга. Салимжан ву вайца зӀенехь. Мел кӀадлахь дегӀан там хуьлу. Тхуна хӀокху хӀинца группе тӀевеана ву Дубайра Саид Ал-Мемари, всемирно известный альпинист, хӀокху и акци ю аьлла. Суна хьакхайоьцуш дукха сообщенеш йо, интернет-сообщество берг суна иштта орцах бой. Соьга даггара баркалла эр дара-кх, Дела реза хила боху эр дара-кх. Дала мукъ лахь, яхь лаьцнарг чекхдаккха хьовсур ду вай. ШолгӀа керланиг. Дикка кхаъ бу Шемахь, Иракъехь лаьттачу тӀемашкахь дайх, нанойх а хаьдда бодисина нохчийн бераш Нохчийчоьнан а, Урдунерчу вайн диаспоран а векалш схьалоьхуш, Нохчийчу схьадалор. Хьалхара ву цӀа кхачийна Тагиров Билал. Бер цӀа кхачорна догӀу баркалла Кадыров Рамзанна дӀаделла прессо. Ткъа Билал, и саннарш Иракъехь лохуш, царна тӀаьхьаваьлла хьийзина Урдунера инарла Бено Самихь а, цигарчу парламентан депутат Бено Тамир а хьахоза висина. Делахь а диканиг дика ду. Тагиров Билал даймахка схьавалийна Кадыровн векало Сабсаби Зиада, Багдаде а вахана. ЦӀа кхачо дезаш дисина цигахь кхин а дуккха а бераш. Новкъа делахь, кхин эхь аьлла беза бийца хаамаш бацахь а, кеп-кепара хиламаш бу Нохчийчуьра а, нохчех лаьцна а кху кӀирнах баьржина. КхоалгӀа керланиг. «Новая газето» юха а хьахийна кху шеран юьххьехь Соьлжа-ГӀалахь я бехк таллар, я кхел яр доцуш байна боху нах. Иттанний суьрташ ду газетан агӀон тӀехь. Оцу наха цхьаболчийн телефонаш Ӏедало схьа а лахьийна, Шема яхьана, цигахь бара уьш аьлла, Ӏанийна цӀий шена тӀера даккха, боху газетерчу авторша. Доьза байначу цхьаболчу кегийчу нехан дай-наноша арз дина газете, шай-шайн цӀа оьхучу низамхоша куьйгаш теӀадайтина шайга, воӀарий Шема бахана бохуш яздинчу тоьшаллашна буха аьлла. Амма Оьрсийчоьнан талламан комитето цкъачунна я бакъ ца дина, я харц ца дина «Новая газето» яздийриг. ДоьалгӀа керланиг. 21 шо хьалха Нохчийчуьра тӀом сацорхьама Будённовске яханчу тобанан декъашхо лаьцна Ӏедало. Прессе талламчаша ца йийцина цуьнан цӀе. Амма Маршо радиоца зӀе латточарна иза вевза уллера. Хаийтина, лаьцнарг Исламов Руслан вуйла. Ша Оьрсийчоьнан талламан комитетан лехамашкахь вац моьттуш, Германехь вехачуьра цӀа вирзина хилла иза шен къена да-нана кхабархьама. Амма дӀавигина чохь воллу Пятигорскерчу «Белый лебедь» набахтехь. Алссам хан тохийталло Исламовна. ПхоьалгӀа керланиг. Ала дашна, Будённовск хьан хиллачуьра Басаев Шемалх лаьцна фильм яккха еана ХӀирийчу Мосфильм. Иза шаьш хесто ца дохку, муха вийр гайта дагахь ду дӀахьедина цецбевллачу божарийн бахархошка артисташ. «Террорхо хӀаллаквар» хир ю боху цара шайн фильман цӀе. ЙолхалгӀа керланиг. Махкахь лелачу къизаллах бовда гӀерта бахархой Нохчийчоьнан куьйгалхоша Шема бахана олий кхайкхабо. Иштта нисделла кхеташ доцучу бахьаница Устрада-Эвлара еддачу Дудуркаева Луизица. Ӏедало иза Шема яхана бохура. Амма Маршо радионо къастийра, йоӀ Москох юьйла, Шема яха лаам цуьнан банне а боцийла. ВорхӀалгӀа керланиг. Кадыров верасаш ша Кадыров, Басковга Лопарева Виктория адамаш терра яхийта Соьлжа-ГӀалахь ловзар-шоу кечъеш хьийзачу юкъанна могӀара бахархой гаттонехь бу. Пурс тоьпех дӀалечкъаш, кевнаш, неӀарш, кораш къийла деза юха а. Газах, хих, серлонах йогӀу ял яккха арабевлла Ӏедалхой. 20 миллион герга декхар охьадиллийтина нахе. Амма декхарш лахлуш дац. Газах Нохчийчуьрчу нахана тӀехь 13 миллиард сом ду. 800 миллион сов ду тоьках таказа. БархӀалгӀа керланиг. Доьзначу кӀиран лазаме, экама тема ю Оьрсийчуьрчу гӀаланашкахь бехачу нохчийний, оьрсийний юкъаметтигаш. Воронежехь ши къона зуда меттигерчу полицино шайн бена йига гӀерташ, холчу хӀоттор Ӏаьткъина нохчашна. Амма кхин а чӀогӀа Ӏаьткъина инцидентан гонах гулбеллачу оьрсийн зударша нохчий чурканаш ю, Нохчийчоь Чуркистан ю бохуш мохь хьекхар. Кадыров Рамзана дов дирзина бехкенаш кхетта боху, ткъа Воронежера кхочучу хаамаша иза ца до бакъ. Ца яьккхина ши нохчийн зуда шайна къинтӀера полицино. Зударша арз дина прокуратуре. УьссалгӀа керланиг. ХӀинца хьакхийначу хиламо дарбинчу нохчаша Соьлжа-ГӀалахь флешмоб хӀоттийра, «Со чурк яц» бохуш, вевзаш волу актер Исраилов Хож-Бавди а, кхиболу бахархой а чохь болчу видеокепехь. Иза ца тайна интернетерчу нохчашна. «Со эмкал яц» бохуш, адам бехказадийлар ду иза, хьашт дацара иштта баха. Низам даккха деза харцонна дуьхьал уггаре а хьалха. Стенна ца белла чурка баьхнарш кхеле, яздо наха кху дерриг а кӀирнах флешмоб хьокъехь. УьтталгӀа, тӀаьххьара оха хьахо дитина топ-керланиг. Тамашийна а, беламе а ду хӀара. 10 шо кхаьчна Нохчийчоьнан халкъан цӀарах Пачхьалкхан Думехь Делимханов Адам волу. РБК агенталло тидаме эцна цо оцу хенчохь белхан трибунехула цхьаьллиг цхьа инициатива къадийна яцара. Думин цхьана а кхеташонехь мехала къамел дина дацара, уггаре тийна-таьӀна къе, бага хи лаьцна веха депутат ву иза, боху агенталло. Сиха юхахьаьжна дагалаьцча, иштта дара кӀира. Дог дохура вай тӀедогӀург мелла а, бӀаьрла а, сирла а, хаза хиларе. КӀиран хиламаш шуна дагабахкийтинарг вара Чабаев Лоьма.